kasalanay umaahon, nagsusumbang, namubulong ang hangin, nalulungkot, dumidilim ang langit. Dagiti tatarumar nga kuan, photographer ren. Masapul nga ag seminar, basa-basa dalat tati magazine. Tanno improve daji ko. Ote dati knowledge dati photography. Ti photographer masapul nga ti pagimbesam di equipments. Tanawan equipments mo may masorsoro ti kuan nasyaat nga ti photography. Masapul ag kwala tati agimbes kati da pintas, basaem dayjay kwa pagi osaran na. Ti gamin din nagseminarak kikuang ti bagada gamin nasisya ti Canon sa ti Canon kada service center natin Philippines sa mas advance make ti Nikon ta dagi di analog nga camera kipasigan Nikon dagi high end na camera Nikon F2 ado pala camera adape Leica sa nga kanginginan na camera ti lobong ti tatang ko gamin nagbasa ti American School of Photography. So nga nalay nga mang picture sa pay artist. Yung Manila paggagatangan na ti camera. Nalay nga ko dayay nga dedi lakay dedi dakkel ko kay artist, photographer, musician, tailoring, writer, soro ti kwa college. Agi imi-prove pa lang ti kwa ti camera. Aggatang apelaeng. Habang makaya pa lang cover up pa lang ti ko ta nasya pagsapulan ti photography. Ti adda gamin ti poso iti kwa kina photographer ko. So anja pa na kwa nagbasa tadi yung rod na me inikan ni dedi tatang ko nga kwa nagko ti photography ngana di kwa Orja High School. Adome tini kuan na kobera ti nga rinetrato ang prominente nga tao. Kasta kaduma da Mayor Eva, iti ko Gonzales Tibigan, the doktor. Adome kapapadi. Kada ito kabayag ko ng retratong kay adon ya matandananin ti kadonan. Ag 50 years na nga tati kuan. Ti dito photography for 50 o almost 60 years old. Tata 66 years old kong han pala na siya pala ti pulso. Oray oray agtiger-ger kami, tadami di camera nga stabilizer. So makuha na, ma-stop na iyay. Blurred. Kaya dito yung pula nagtudto doon, nakapsot ti retrato. Yem no dajay asideg ti graduation en, idi kay tayo taga-Bigan kay taga-probinsya kay mga latay ti photographer tayo Gabo Manila kay nasika kung kunatay siguro. Yem siya pala alainda nga apan nag-cover di Manila ti dagi Philippine Women's University ti portrait. Kay ma-appreciate rin trabaho. Or to Bigan, siya ti official photographer ti St. Paul, Major Seminary, Minor Seminary, Holy Spirit, Banged, Divine, Soliben, Benito Soliben. No ti makaringa ti bigaten, ti treadmillen, agkape akon, ayame ti apokon. Tadi apo ditoy, tadi DJ anak ko di Manila, giganda me di jay. Aldawin ke boy-boy at tibig malmalemen.
Basa ti photography kaya ko, magazine photography. Kumpunasa ti camera. Gana tatta, mga retrato pa lang, kaya nung adda, mga ti serbisyo, may kailang ti kwa. Willis Studio to Amianense, Bigan. B. De Los Reyes Street, sangot ti Bigan Hotel. Nagyaman na ti ado nga toltolong nagiti kakabsa ko imi pangge ti kwa ti graduation no may da toltolongan kanya mi kada ti umo na kanya po Dios ta ikan at pigsa pa lang agsapol. Siya ni Wilfredo Martinez, ang taon na ti 66. Mesa nga photographer. Dito ti biyag ko.